Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Daidor murubbi hozorot beggúnore salam, beggún gom asó buli acá gorí. Mocora ekkán sóine timbia goittó mone hoódde, iín aññí fúnide hoddin óiye, ehón letter lo chain mazé hoódde mamela. Añára de age fúinni, JRG, ARU, jaliyat, iínor babote age añára bout fúinni. Bout gurubor baindiyó fúinno, battiyó fúinno, buzottiyó fúinno, bout dhikkattú fúnor, bout dhikka rastattún, bout dhikka torika loiyóre fúnor, beggún añára hoi fari. Te mogor ehón hodin latest hóbor hodin faiyí de iín de asé, hodin mane ki bordac gorí no fare de mamela. Toi Saudi Arobor mazé JRC ki gorér, jaliyate ki gorér, ARU ki gorér, iín Saudi Arobor mazé asé de gurubor membar báiyain ókkol hoitó no saá. Gom, fusár goille gom, macállah gom, macállah beci gom manúic, sufi manúic, motuwa manúic, macállah beci gom. Taráre kengóri hóraf hoiyum, en hoó. Toi yián kiyólla hoó de, dore hoó de. Hondilla dore hoó de, ossú zodi Saudi Arobottu manúic uggwá gurubor mazé jaliyator babote, de JRC r babote honó ekkán zodi hoiyé, ar uggwá báiyainde fúinne, zodi taráre zaiyóre, zodi Abdullah Maruf taráre zaiyóre, sudiya gorí diyé, fúinne, hoó diyé, endilla endilla tuáñrar gurubor babote, tuáñrar jaliyator babote, de JRC r babote, endilla endilla gurubor mazé folana báiye en hoiyé, en hoiyóre zodi manúicor hotá zodi lagai diyé de zodi gere, iín de asé Saudi Arobor miçir mazé íbaré ar foitto no dibo, íbar de asé ekama bon, íbar de asé aza bon, bolke íbaré kintu deport gorí diba laibo, sofor gorí diba. Toi iínor dore Saudi Arobor mazé asé de báiyainde hotá hoitó no saá, ítarar babote kúlla halla gorí hoitó no saá. Zodi uggwá uggwá maincóre personal fusár goijjó, tuáñre ekkuare yin fúin gorí dibo, tuáñre hóli dibo, fet ekkuare háli gorí dibo, mogor gurubor mazé no hoibo, hoi bade mana gore, ó báiyain, ó bodda, mor namman no hoiyó, tuáñra zodi ar moto hoó boille, añár namman no hoiyó, more no hoiyó, aññí hoiyó buli no hoiyó, tuáñra añáttu wada diya foribo, en hoiyóre de asé wada lo, adikka íbaye hoiyó buli hoiyóre zodi hoi dile, ubar ore táki no dibo de. Toi ehón JRC edde jaliyat hoódde iín hondilla óiye hoilé, Rengunor mazé gurubor báiyainde lot táibo, Scorpion Gang hoiyóre uggwá accíl, añárar ere, mafia gang ere Scorpion Gang. Mottú héndilla be hoitó mone hoór. Scorpion Gang íbaré suk tuli sai no fare, íbaré han tuli ore fúni no fare ítarar hotá, ítarare oñl dahái no fare, oñl íba haçi felaibo, suk tuli saile sukore hana gorí felaibo. Te Scorpion Gang hoóde íba ki, Cho Ne Win, Zue Ne Win, toi añárar de asé Ne Wingor de asé natiyain eri, U Ne Wingor natiyain. Toi hítara Ne Win, U Ne Win, zan loi accíl de thaim íbar mazé hítarare honó department e, honó thana saiyaye, honó razaye foijjonto, tamara Tan Shui foijjonto, U Tan Shui foijjonto, King Yu foijjonto, ítarare kessú gorí no fare. Toi tará thaim de, tará thaimor bútottu goijjé, ar ekkán kung beci ói giyé, bodol gorí no fare de tolla, tará gang ore kiyó goijjé. Toi hoitó saádde héndilla kung zemmikká ór, JRC fúnedde, fúnedde aijja bout deri ói zargói, personal fúnedde, mogor gurubor mazé engori añára discussion goittó no sai. Kiyólla goittó no sai de, añára de unity sai de, unity re báñgidde no. Toi mane ki añára beggúnore maincé hóraf goille íbare gom hoó, manúic uggwá gom goille de asé íbareyó gom goijjé buli hoó, bec gorí hoó, hóraf goredde íbare gom hoó, thaimor íba gom ói aile kiyólla, íba de asé bála ói aile kiyólla, añára héndilla báfiyóre de asé unity re mumikká rakíyóre, hoitó no saá, maincé hoitó saile añára mana gorí, en no hoiyó bái, manúic uggwá gom ham goredde, aññí gom ham aññí gorí no fari, ar uggwá gom. Ói, bade Saudi Arobor mazé accíl de maincé hoó bole, ó bái, hóbor faiyí, hóbor faiyí, MP sáb uggwá bútore manúic loi, bar bútore manúic loi, uggwá giyé goi, in fong giyé goi, toi etolla hotá añárar in endilla zargói de mamela, jaliyator bol, JRC r bol, endilla zargói de, honó ekkán mamela no de, aijja zodi in MP sáb ókkol hoó de hoitó, undure ngunottu hoitó, MP sáb ókkol ibare zodi contribution goittó, hoó de in endilla no hoitó, toi hoó de fong giyé goi, en hoiyóre bole itta hodin kiyan de gorer, honó kiyan de gorer de, itarar fari hoó de. Toi yak uggwá gom goredde íbare kiyólla tuáñra en hoór bái, ya manúic uggwá ham gorer, íba goró fana, íbare tali maro na, íbare hafi goró na, íba mumikká zannó ni, íba koumor hotá hoi zannó ni, íba koumor ham gorí zannó ni, en hoiyóre de asé, íbare de asé, íbar hodin goredde ham inore de asé, añárare fotok goittó no de, fotok goittó no de, yián óilde añára dor anicce, yián óilde añára dor anicce. Toi ya fúnde, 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 last foijjonto fúniyóre ar bodol gorí no fari de, gurubor mazé hotá yián hoidde, muiyó unity hoó de yiánore beci lola gorom de ere bútore, beci fosón gorom de ere bútore, firka hoó de inore muiyó fosón no gorom nize, ar de asé firka báñgi de ítareyó mui fosón no gorom. Ar de asé, kiyólla in de asé Kuran hádisor mazé hoi felaiyé de ki, zar bútore ze koumor bútore sólluk táibo, muhábbot táibo, ítarar uore Allar rahámot nazil óibo. Firka óibo, báñgasura óibo, sodor bodor óibo, Allar laánot nazil óibo de. Firka no óibolla de sóllukor bútore táibolla buli yián beci lola gorí, muiyó lola gorom de ere bútore. Toi yá yó honó firka gorí de no, in beci fúniyóre Saudi Arobor maincór tembia sal óiyore, bout zonottú fúniyóre, 2005 or mazé, GRC Daliat hoiyé de íba baindé. 2005 or mazé, yar takriban ho bosór óiye? 9 bosór óiye. 2005 or mazé íba baní diyé de kiyólla, Saudi Arab or mazé zedún naki fuain ókkol asé, zedún naki héçe maa babottú óiye de fuain ókkol 20 bosóijja, 25 bosóijja, endilla lunge ókkol, foicca fuain ókkol Saudi Arab or mazé hás gorí, Saudi Arab or zobin or mazé óiye de endilla fuain ín de asé ekkána beci hóraf, beci nosór, beci de asé gundagari goré, lumai goré, zere zare hoijja baza, farar mazé hoijja baza, Arabi loi hoijja baza, nengen jadar loi hoijja baza, utar loi hoijja baza, corab, neca, endilla halotor mazé hítara asé. Toi ínoré nang gorí no farer, hókumote yó nang gorí no farer, tarare dóri yóre yó de asé diport gorí no farer, tar na gorer. Rahám gorer ar, de asé dóri yóre de asé Bangladec foóñsa di no farer, dóri yóre de asé Bormat foóñsa di no farer. Toi bordac gorí no farer Saudi Arab hókumote. Toi lastottu añárar manúic loiyóre mocora gorí baade GRC Daliat hoiyóre uggwá afuwati baindé. Baindé de híba ki, mane mutuwar. Abar sóiyi zodi endilla koi zagói goijjé buli hoilé, zalem ókkole goijjé de ham óibo, zalem ókkole óibo, gom manúic no óibo. Ín bor zalem ókkole óibo bele, ín zalem ókkol to. Kiyólla buli hoilé, en thaimor mazé maincóre, mane forok goríyore, udum zimalla boitók goijjé buli hoilé, ítara ekama bon goron, ítara fuzi ainore dukót don, tarattú nani fuzi ain. Hé? Ín te zalem ókkol bái, ín zalem. Bor zalem ókkol. Toi yáre hoódde ki, maincé hoódde MP sáb ókkolore kini félaiye, GRC de Daliat e, ARU ttún, Daktor Wakar sáb tara kini félaiye. Etolla mani MP sáb ókkol tara mani ki nizam mari táikke de, ín kessú no hoódde, edún mamala fúni baade. Héen goríyore añáre hoiyé, te añí hoiddé no, bilkul óit no fare, MP sáb ókkol to ín sueni goríbolla, ín to boitók boitók goríbolla thaim ín nai, ín olla hotá hoibó né naki, mani ki decór bútoror ki mamala cín goríbo. Te endilla hoiyóre de asé tarare añí bad nane hoiyóm. Mutuwar party dawot dibolla, dawa goríbolla, hóraf maincóre gom goríbolla, zen naki tobligor maincór dhikka, tobligi jamator dhikka buli hoi, Daliat hoiyóre nam diyóre de asé, afuwati uggwá banaiyé, íbaye de asé fara fara, fara fara de asé, boyan ókkol gorí, toshkil ókkol goríyore, farar fuaindóre thík goijjé, to dair ókkolore thík goijjé diriya. To ere beci hóraf fuain ókkol thík gorí no fare, tarare gorí, tarare de asé, andaror mazé manúic ókkol komiti banai, baade Daliat de asé, inde de hamin goríyore aiyér eddur. Ín banaiyé de ítara yó hon tara, Saudi Arabor mazé 40 bosór óiye, 30 bosór óiye, 50 bosór óiye, héçe óiye beci, héçe táke de beci, e manúic ín. To íne bas ki Rohingya hotá no zane, bas ki Borma hotá no zane, bas ki Rohingyar zobin hondilla de, Aikap hondilla de, Busidong hondilla de, Mondu hondilla de, ín hondilla de, ín hoiyó no fare. To hítara Bormaiya, mani ki eriyar maincóre, ere óiye de fuaindóre de cín goríbolla banaiyé de uggwá GRC Daliat buli hoó. To ya 2011 mazé zeto ARU de asé, ya baindé afuwati goijjé, 61 organization loiyóre de asé, afuwati loiyóre, afuwati loiyóre de asé, íba baindé ARU, ARU bani baade, to ARU member ókkol asé, ARU de asé, Ukara Tuimu asé, Yadu de asé, tamma guri diyé de manúic ókkol asé, hare hare hono hono ki ham gorí zimmadar, zimma ókkol di raikké de héndilla ókkol member ókkol ARU mazé asé. To Daktor Wakar sáb zetto de asé, ARU mazé Ukara giyé goi, íba de asé dhoóñr giyé goi, íba de asé murubbi zetto ARU r. To ya Daliat loiyóre de asé foóñi giyé goi. Hotá hoité saidde ki, ARU r tu Daktor Wakar Daliator mazé fiyong ere de asé, ikka ítarar andar mazé goli giyé goi. To ya ARU r member hoódde, añára ki gorí diyan, añára to hoi no fari, ARU r member ókkol hoódde, añára koumolla ki gorí diyan, añára keén gorí diyan, añárar ham ki de, añárar ki zimma diyé de, añára muntu ki gorí zar diyan, añára kessú hoi no fari, beggún Daliat, GRC, baade Daktor Wakar sáb aile Daliator mazé dolo, añárar ARU member loi hono meeting nai, hono atti uwe nai, baade añárar loi hono dola nai, añárar loi ki teng hoiyóre boitók gora de óiba nai, ARU afuwati loi, baade Daliator mazé Daktor Wakar sáb zaiyóre de asé ere dola, ere hotá hoó, ere de asé en gore, ere de asé en gore, ítarattu de asé, tattin de asé, añárare de asé, mani ki dhaka, Daliate ARU, mani ki ARU r member ókkolore dhakaiyóre Saudi Arab mazé mocora gore. To ya ARU r member ókkole hoódde ki, añára de 61 organization loiyóre íba de asé Nenga Dhaka to atti ami ki gori register goríyore, YCU to appa un loiyóre de asé íba añára de asé banaiyí, añára de asé member diyóre vote goríyore goijjí de uggwá mamala. Daliat hoódde íba de uggwá eriya dawa dibo de, sudda añára ókkolore hedayet dibolla, Kuran hádisor asol asol loiyóre de asé, ayat ókkol fori, boyan ókkol gori, waz dua goríyore, ítara de eriyar ín ena goribo, ARU loi tara de ki sai? Ya ARU kalla amot Daliator lama andar mazé zago goijjé, mamala yián de añára bordac gorí no farir, íba ki mamala? Arfat bái, fúniyóre bái, beci, beci ocánti lager. Allar dase Baitullah pak zagat zai baade dile nile hosara goi giyói, yián fúniyóre beci ocánti lage bái. Toi Iyanottú añára cík gorí no felaile, zai zodi giyan gorí no felaile, ítara sar mote aró goríbo, aró goille gom gorí thík aibó. Iyór membar ókkol loi de asé, Doktor Wakaruddin de asé, mocora gora foribó. Añárar loi hono mocora nai, añárar loi ARU membar loi hono de asé discussion nai. Beggún GRC jaliyator maze. Ar zedún de asé onora foto ókkol dekór, beggún de asé GRC jaliyat, Doktor Wakaror fúañti táke de manúic de asé 10 zonor maze no zon de asé jaliyat de GRC de asé manúic ókkol fotor maze táke de ítara. Endilla gorí iyóre de asé ARU membar ókkol ehón bordac gorí no fare de ki, añára ki ham gorí de, añáráre ki ham diyé de, añára muúntu ki goijjón de, ar hoitó no fari. Kiyólla, Doktor Wakar sáb de asé ukra, Doktor Wakar sáb murubbi, íbattú ham diya foribó, uggúa uggúa maincóre ekkán ekkán ham diya foribó, ekkán ekkán de asé zimma diya foribó, ekkán ekkán de asé ki gorá foribó de, aijja ki goijjum, hailla ki goijjum, muúntu ki goijjum, 2 mac bade ki goijjum, 1 mac bade ki goijjum. Tóile simengin ókkol suwai tágori óre diya foribó, planning ókkol banai diya foribó. Iín ó kessú nai. Doktor Wakar sáb Saudi Arobot za, GRC re fon gore, GRC loi ere jaliyat loi dol, dol ói bade de asé, jaliyat loi de asé, Abdullah Maruf tara, folana tara, GRC membar hoggúa asé de ore mata, e tuáñra aiyó, eçé aiyó hoiyóre yían dol. Toi iín ki mamala gore de enkor. Toi yá last point hoitó saidde ki, forok gore de yían hotá yían. Yá ehón eçé Saudi Arobor maze, Monduya, Buzudinga, Aikebba, iín forok gore halotor maze foóñsi giyé goi. Ehónor halot, ehónor halotor maze. Beci dhoóñr hotá no bái, beci dhoóñr hotá no Iliyas bái, báfi so. MP sáb ókkole luddor maze hotá hoi fare de, Doktor Wakar sábor bol loi hoi farer hoddé yían, duniyar ore yían beci dhoóñr hotá no niya. Toi emot hondilla to na. Toi iín báfe de hotá bái, gom gorí de asé, iín bála gorí discussion gora foribó de hotá. Doktor Wakaror bol loi hoódde tuáñra Doktor Wakaror firaijjo. Andera MP sáb ókkole zun zugana luddor maze hotá hoi farer buli saijjó niki? E Bormar hókumotor muúntun. Iín Doktor Wakarore hókumotor dóra. Kiyólla Doktor Wakar Amerikar maze asé de tolla. Barack Obama loi ere, President Obama loi ere, anneke asé de tolla. Adika kessú hoibo. Éilla gorí ere de asé boyan gorer buli hoór bazi. Ó bazi ókkol, kena gorí baba zinda goró, iín beci ocántir mamala. Toi bade edin na Tungking de asé, Kutungking de asé, Saudi Arab giyé, ere de asé, jaliyat de GRC tun de asé, ítara íbare de asé, accept no gorí, ere de kan no gorí, íbare de hotábatta no, meeting no. Toi Jiddar maze de asé, uggúa maincé, mane ki íbare dol óiye de asé, añárar manúic ókkol matai bade, ekkán de asé, ekkán na goijjé, uggúa de asé, mujlis goijjé, mujlis goijjé de, zimmadar, íbare óite, íbare no, zedukkún yíanor maze ata házar manúic ókkol asé, Jiddar maze, ze zagagánor maze goijjé, ar zedún manúic uiththé, homot házar der házar maincór ehón GRC de jaliyate, ek ama beggúnor gún tek gorí félaiye, ek ama beggúnor gún tek goijjé, GRC ttu jaliyat ttu de asé no uçé zaga yíanor maze. Toi no uçé yó, aháñta yó goijjé, bandi yó last ottu tiañ 10,000 riyal hóssa gorí, ana baingore diyóre, mujlis yían gorá foijjé. Toi gorá foijjé de yíanolla, ere zedún manúic asé, zedún manúic uiththé, zedún manúic goijjé, iín beggúnore ek ama ehón bon gorí félaiye. Toi ítara Saudi Arab ottu hoódde ki, iín de nasa kattu aro hótara, ettór ken mane ki endilla manúic, iín endilla ken group, endilla ken manúic añára de bordac gorí no farir. Iín hoóde MP sáb ókkole hoi fare né, añárar decór leader ókkole hoi fare né, GRC ki gorédde, jaliyate ki gorédde, ere koum forok gorédde yían, koumore firka gorédde yían, zaga o zaga forok gorédde yían, MP sáb ókkole, koumor leader ókkole, añárar MP ókkole iín hoi fare né, hoi de no fare bolla. Yá ekkán, ar ekkán main hotá, main hotá kiyán hoilé, MP U Sui Mong tara, MP U Aung Zaw Win sáb tara, MP U Htwe Win sáb tara, luddor maze hotá hoi faredde, luddor maze de asé abas di faredde, dak di faredde, wala iín bóle Doktor Wakaror power or zoriya. Yían beci dhoóñr hotá, number point yían de yían. Hotá hoónor point óilde yían homot diya. Doktor Wakar sábor power or zoriya, MP U Sui Mong, U Aung Zaw Win, U Htwe Win sáb tara luddor maze hotá hoi faredde bóle. Ere hoódde, mujlisor maze hoódde, GRC r party hoódde bóle. GRC edde jaliyar party ye hoódde ki, hoódde tuáñra saájjo niki MP U Sui Mong tara, U Aung Zaw Win tara hoódde luddor maze hoódde hotá hoódde har bolor zoriya hoi fare né. OIC r attu ine muzahira fusár loiye. OIC r attu ine muttu, OIC r attu ine muiya MP U Sui Mong tara tu, U Aung Zaw Win tara tu fusár loiye, tuáñra musolman, tuáñrar enggori zanar furar, to tuáñra de asé iín kengori mot gori honja gori hotá hoór, to tuáñra hotá hoile tuáñrare de asé hókumote kessú no gorór né? OIC r attu imu bóle en fusár loiye attu MP ókkolottún. MP ókkole bóle juab dedde OIC r attu. Añára yíanor zoriya hoi faridde, añárar fisóttu hoóde Doktor Wakar sáb asé. Añárar zodi ar kessú hókumote goille Doktor Wakar Amerikanor tamacar de asé pressure dibo, Amerikanor tamacar de asé mane ki insáf dibo, íbar bolor zoriya añára de asé ere OIC r maze, añára, sorry, añára de asé ere luddor maze hotá hoi faridde. Tamatar hoibo, íba duniyar maze matibo, íba de asé duribo, Doktor Wakar. Ettór bol ola manúic, ettór power ola manúic, ettólla Doktor Wakaror bol loi añára luddor maze hotá hoi faridde. Tóile yían ekkán number 3 point. 2 nombor point óilde GRC jaliya bóle Alunge beca beci diye MP sáb tarar átor maze. Ehón bóle bout cót lak tiañ bóle MP sáb tarar átor maze ehón diye, yían hóla hala, hóla hala, hóla hala, သတင်း နေတယ်။ သတင်းတိကျခိုင်လုံတဲ့ သတင်းအချက်အလက် မရသေးဘူး။ ရရင် ကျွန်တော် အဲ့ဒါလည်း ကိုယ်တို့မှာ ကျွန်တော် တင်ပြမယ်။ Toi yián hóla hála neder, mui yó hóla hála homor, MP sáb ókkolor lecce ehón 250 lak tiya uggúa diyé bóle. Tuáñra ítara maincé tura mura hoó diri, tuáñra edún tiya foicá faiyó, e jali asé de GRT edún foicá faiyó, edún tiya faiyó, ehón de 100 miliyon riyalor uore tuáñrattú asé, toi tuáñra tiya iín hoçé diyó, hoçé no diyó, buzar goillé, toi ya maincé to hóbor nere de ki, añára hoó de MP sáb ókkolor kontak gorir, MP sáb ókkolor añára tiya dir, en hoór bóle eriyar maincé ya. Eriyar maincé en hoór. Toi endilla óile MP sáb ókkolor bonnai goródde noó né, MP sáb ókkolor alluwe tounta goródde noó né, toi MP sáb ókkolor luttor mazé hotá hoibar de Doktor Wakaror pawar zoriya bóle. Toi mani kiyá hoódde Doktor Wakar ottór boro manúic, ibáre tuáñra mano, ibáre tuáñra giya goró. Óne jaliyar parti edde, mani ki GRT r parti hoódde, Doktor Wakar hoilla manúic buli dhajjon. Bormar mazé MP ókkolor luttor mazé hotá hoibar de guzorodde. Iín har zoriya, Doktor Wakar sáb zoriya tuáñra hoibar né. En hoiyóre bóle héçe asé bedin fiyan leng gorér. Toi iín kaile unde atá uta bedin accá loiyóre mui hoiyóm de. Fat bái, meherbani gorí tuáñre hoóidde, tuáñr añár nam no dóijjo, tuñí hotá iín hoi faribá, mogor añí hoi buli hoi. Añár nam no dóijjo, añár nam dóijjo hoilé añí Saudi Arab meeting ot aní faijjum. Añár buzí ain óidde, beri fuain óidde, beggúnor ekam asé, in dibot. Ó, parti ókkol gurufór bái, en báfi so. Te moto Bormar hókumot dase añáráre zalat de yían ekkán báfo, óre ar Rohingya ói baade, Rohingya ói baade ekkán kúlla halla gorí honódin ehór hotá kúli hoi no farer. Tuáñra jaliyator partiye ki goródde, keén goródde, hotá hoi no farer. Honódin aijja 2 bosór óiye, beca beci tiya faiyé, feli fakka gorí baade. E tiya gín tuáñra hoçé basta goijjó, hoçé diyó, uggúa maincé aij foijjonto honikka sual gorí no fare. Doktor Wakar sábore honó uggúa maincé aij foijjonto honódin sual gorí no fare. Tuáñra edún ham goró, ki goijjó, ki no goró, tiya foicá faiyó, bóut faiyó buli hoór ere. Honó keén goródde, muúntu ki goródde, añára ham ki de, honó uggúa maincé aij foijjonto doktor sábore sual gorí no fare. Tóile jaliyator de GRT r parti e tiya kiyólla faiyé de. Toi óre tará de to dawotor parti buli hoiyóre dase Saudi Arabor mazé Rohingyar fuain ókkol, sudda hañt ókkol asé, tará tin din goríbolla, tará hedayot dibolla, tará dase hodin mani ki gom óibolla buli hoiyóre, kauna yunja mo kauna gane tam di hoda lobiba, tobligor ham goríbolla buli GRT jaliya hoi bani di dibolla, na to san, na to san ni mazé to feli fakka mamala óiye, tará na dor muk ói giyé Saudi Arabor mazé. Hondilla muk óiye hoilé, ya parti bái hoto hókumotor, Saudi Arabor hókumotor ókkolore, dor de dase amir ókkolore, sheikh ókkolore, ó mara añára Rohingya ri, añára Rohingya, in añárar ma boinore firet deri, añárar ma boinore dor deri, añárar ma boinore en gorí deri, en hoiyóre dase ekama de de, híbar dase tarare zimma diba lage. Ekama de de, íba Saudi Arabor mazé ekama account solafira gorí faribolla, e jar, je, jar, je, jar, jar ator mazé diba lage, maincór dase ekkuare zindigi borbad diba lage. Ken? Ítara zen hoó en, no goríle tore ekama no diyum. Añárar hotá motoi solile tore ekama diyum. Añárar ulda goille, añárar ulda goille tore ekama bon, tore ekkuare sofor. Endilla power diye ítarare. Hókumotottú no, Mokkar hókumotottú no. Ítarare, GRT de jaliyat ar jaliyar akkuwa dire, héndilla gorí power diye, héndilla gorí diye, tarare zen power diye, hén ódde añárar koumor estemal gorer. Bas maincé dua gorédde bóle, endilla to asé de, ó Allah, Arkanor mazé aró fiçók, ó Allah, Arkanor mazé aró maramari dók, aró kún bacók, aró haçók, aró dórók, aró marók. Kiyólla, en haçile, marile, dórile, Arkan fana óile tarare tiya far. Haram dua gora raikké, tiya dua gora raikké, Kuranor ayat forer, baade asé, mani Kuranor ayat forile ar Arobi ókkol bardasht gorí no fare. Añára ajnobi de, añára dase Arobi gom no de, Kuranor ayator mazé ki hoó de añára hoi no fari. Funir, bada biyan funir, ettur mazé zargói. Mogor sacca Arobi ókkol Kuranor ayat funir ehón hande, ítara bardasht gorí no fare. Abar Allar ayat uggwá, Kuranor ayat uggwá en hoile tore edún dolot diye de, kiyólla diye de, Allaye hoó de Kuranot. Tui hín gorib bandare sodka goríbolla, tui ezone háibolla no. Kuranor ayat íba moulovi sáb ókkole basi, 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 basi fore. Hondin fore de, zin zin mani ki Allaye dase modot goitte hoiye de hote hín Kuranor ayat hín tani nelai, hín fori daháile mottor Arobi dil norom ói zagói, bar gorí di fele, ucci di fele, iti di fele, ó Arobi ókkol. Te añárare, añára dase oi Arobi no to zedún Kuranor ayat foriba fore fehém no óibo. Añárare zedún fori hoiye háiba dahó, fehém no gore. Arobi ókkolore fori daháile mottor fehém no gore wa. Te etolla Arobi dil norom, te ere dóñr dóñr sáig ókkol asé, hoçé GRT jaliyator mazé boro boro alem ókkol aiccé, Rohingya alem ókkol, baade ki percentage foicá diyóre, ítara dase ki gore, mani ki ayat fori foriyóre tara foicá ton sana goribo, ar fúzine dua goribo de ki, ar uggwá fatiye, ítara fúzottún, Arkanore haçók, marók, dórók, kún bacók, mani ki wacca diricca morók, haçók, derók, ki Allattú bóle eilla gorí magibo, ki Allah, Arkanor mamala zodi settle ói giyói, bon ói giyói, Rohingya cánti ói giyói, en hoile GRT ham boni zagói, mani ki jaliyator ham boni zagói. Etolla buli óre dase, ehón halot, ehónor halot Saudi Arabor mazé endilla soler, añárar maincóre héndilla annanci gorer. Last ottu ehón Tungking giyé de yíanor mazé 1500 maincór dase, házar uore maincór ehón buzí dóngor, hás gorí beci beggún buzí dóngor. E GRT jaliyate kuar dase beggún ekama bon goijjé. More hoódde manúice, "Ó bái, ain, ó Arafat bái, e hotá gín bisar gorar ekká zano, e hotá gín ekkán gurufot zano, e hotá gín ekká dairot zano." Ar tuáñr zodi hotá gín zodi MP sáb ókkole fúnile, MP sáb ókkole oinno maincé hoile, itarare zodi kessú hotá hoi faile, 1500 manúic añára ham gorí hái faribo. Ehón ham, ham óibo, ham óibo zane añárar, ek ham aste aste yak gorí félaiye 1500 manúicor. Toi iín ki goródde? Toi añára ARB membar ókkol, añára de asé ARB mazé ham gorí, añára ki gorí de añára hoi no fari, añárar honókkan ham dahái no der, honókkan añárar miting ó nai, honókkan giya ó nai, Doktor Wakar aiyér, Doktor Wakar aiyér, Daliya loi dolor, GRC giya loi, GRC loi dolor. Toi itará hoódde ki, Daliya loi kiyólla dol ówa foittó, GRC loi kiyólla dol ówa foittó, GRC r party GRC, Daliya r party Daliya. Añára ARU r manúic, añára ARU r doktor jeneral de asé Doktor Wakauddin, añárar Wakauddin, añárar Wakauddin sáb, añárar loi hotá hoó, añárar íbar hamor lamat, íbar añárar boro íba, añára ARU r party, añárar loi na soin gora foribó, añárar loi na hotá hoó foribó. Toi íba añára Daliyat ore mataiyum, ya Daliyat mutuar party, tui dañdore tin gori bolla gua, government e mane ki, banai diyé de party, íbar loi Doktor Wakar kom ói giyé goi, íbar loi plus ói giyé goi, ya íbar héçe za, añárattú za, 13 za ticket asé, añárattú Daliyat ore, añárattú za forer, añárattú hotá hoó forer, bade de asé, untú de asé, añárar ham kain gorer, añára ki GRC r party r, añára ki ARU r party r, añára e poisa gori hoi no farir, iín ki goródde añárar ekkán gori tuáñra mosora do, dairor ókkolore hoó, MP sáb ókkolore hoó, tar MP ókkolore beci alluwe tonza gorer, beca beci hoiye, beci alluwe tonza gorer, MP ókkolore de asé tiañ der, Daliyat ottu, GRC ottu MP sáb ókkolore tiañ der, allume ókkol der, MP sáb ókkole bóle allume hín bade tun gorer der, mane ki gorer, to bade tará bóle MP sáb ar maincé hoódde ki, ede Saudi Arab mazé tiañ ói giyé goi de, GRC, Daliyat, ARU loi MP ókkol bóle plus ói giyé goi, kom ói giyé goi, etolla MP sáb ókkole nizam mari táikke, kessú no hoó, agottú decór gán hál ók, decór gín de asé asan ók. Toi itará hoódde ki decór gín asan no óibo, itará ere beci dua mager, Haram Córif mazé beci dua mager, Daliyat ottu giya gín asan óibar nai, itará Allattú mager de ki ere harok marok dórok. Etolla edde hottú maincé de dua mager de gom ói zaibolla, ar hottú maincé hóraf óibolla. Toi emon to hondilla bábi táke, ami hoór ere beci ocántir mazé así, meherbani gorí MP sáb ókkolore hoó, edin na zenne miting or mazé hoóde, 1500 maincór hoóde Daliyat de GRC de asé, bon gorí félaiye, Rohingyar hoóde ekama bon goijjé de yíanolla, ekkán gorí hoó, maa boin soli no farer, ehón górottu nili no farer, tará hamot zai no farer, tuñí zodi ekkán gorí MP sáb ókkolore zodi e sóni mui yián goille, mane ki tará zodi fúni aile, tará de asé Allaye rahám goille, añára 1500 maincé de asé, entu de asé añára ham gán gorí faijjum, ekama gán de asé añára hamot faijjum. ARU r party r mazé, ARU r de asé, budget or mazé uggúa bañra tiañ nai, bóle uggúa bañra riyal nai. ARU r de asé, budget or mazé uggúa bañra riyal nai, uggúa bañra tiañ nai. Toi de asé, iín beggún de asé, zedún tiañ far, zedún allume far, beggún Daliyar de GRC r átor mazé. Toi iín de asé, añára ere de asé, bodol gorí no fari, ere de asé, nam ka waste de asé, añára bori de. Toi iín ottu iín beci dorai, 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 ere hoódde. Báfi só, gurubor bái ain, ARU ki gorédde, Daliya ki gorédde, GRC ki gorédde.